Tere kallis Lege podcasti vaataja, kuulaja, Thomas Legrandi fänn või vihkaja või siis nende külaliste fänn, kes mul siin käivad. Igatahes uus episood jätkuvalt Oliirises. Ja täna, kallikesed, siin on nagu must ja valge koer on meil eetris, sest mul on külas Istu Lama Akadeemia üks possudest, Joosep. Tere, Joosep! Tervist, tervist! Et kes aru ei saada mu väiksest sellest märkusest musta valge koera suunal, siis täna me räägimegi loomadest, räägime eelkõige koertest. Ja kunagi keegi ütles ühe väga hea asja. Hästi treenitud inimene võib olla koerale väga hea sõber. Ja see pani mind pead sügama, sest minu arust koer peaks olema hästi treenitud, mitte inimene. Või mis sina sellest arvad üldse? Ma arvan, et see koera ja inimese suhe mõlemalt poolt on oluline. Et inimene on eelkõige juht koerale. Et koer ikka jälgib seda, mida teeb tema omanik. Ja kui inimene käitub koeraga suht negatiivselt, siis koer hakkab seda kõike peegeldama. Et ma olen ka sama meelt, et inimene ei peaks olema koeral eelkõige nagu sõber. Või täna me näeme hästi palju seda, kus on võetud see koer, kellest tehakse endale lapsuke. Eks ole? Täpselt. Ja siis on inimestel probleemid. Aga Istu Lama Akadeemia on ju tegelikult tänaseks on täiesti ainulaadne kontseptsioon Eestis. Ja räägi meile natuke, mis see üldse endast kujutab. Jaa. Põhimõtteliselt oligi see, et me nägime nii palju, hästi palju erinevad koerte koolid just teevad seda umbes 10-nädalane kuni 8-nädalane siuke kuulekus koolitus, kus õpetatakse seda, et istu, lama, kuidas omanikud seda teevad, kuidas koerad peavad jälgima. Ja tund aega tehakse tund ja läheb koju koer. Ja siis seal on kõik omaniku enda vastutuda, kas ta harjutab seda nädala sees või mitte. Ja läheb umbes aasta, kaks mööda, kui inimesed ei ole piisavalt koeraga tööd teinud, siis hakkabki see, et hakatakse otsima teissuguseid treenereid, kes lahendavad just käitumisprobleeme. Et kui mu koer reageerib näiteks teisele loomale, autole, inimesele, siis mis ma pean tegema? Sellest asja nagu absoluutselt ei õpeta, mida meie akadeemias teeme on just see, et kui me näeme, et koeral hakkab selline juba väike märk tulema, et mingi selline käitumismure me saame kohe selle nagu ära blokeerida. Aga teie juures siis on niimoodi, et põhimõtteliselt ma võtan omale kutsika aletame või ta mingis vanuses ja toon, hei, Joosep, mu koer on siin, las ta olla nüüd 5 nädalat sinu juures vangis ja teedest inimene või kuidas öelda välja näeb? Mitte päris niimoodi. 5 nädala jooksul me saame lihtsalt temale panna külge seda, et ta väga usaldab enda juhti, olenemata sellest, kas sa oled sina, keegi teine, kui tale tuleb inimene, kes näitab tale seda juhi rolli, see õpetab tale usaldust, et noh, kuulan seda, mis öeldakse. Aga see eeldab ikkagi seda, et inimene peab ka siis mingi koolituse saama. Sa pead ju õpetama, kuidas sa saad koera juhtida. Ja sellest ongi, et iga nädal me kohtume nende omanikega. Räägime ära, mis tööd me oleme teinud, mida koer oskab. Kõik samad asjad nad teevad ise nende samade koertega läbi. Et nad mõistavad seda, et see lihtsalt ei ole, et ütlen tale istu, et ta istub, vaid mille peab olema kehakeel. Sest koer näeb sust läbi, kui sa ei mõtle midagi tõsiselt. Ta saab aru kohe su energiast kõigest. Ma ei hakka siin kuulama. Et aga nüüd, kui koer siis tuleb teie akadeemiast, kas koer on ikkagi valinud endale ühe inimese, keda ta kuulab? Või kui mul on nüüd peres oletame tütar ka siis 5-aastane, koer hakkab teda ka kuulama ja tütar saab käsklusi jagada. Et kuidas see nagu reaalselt välja näeb loomamaailmas? Peabki otseselt koer kuulama kõiki ja seal hakkab natuke see asi läheb nagu detailsemaks, et milline on koer. Koeral on kaasa sündinud energiatase, et sa näed ütleme näiteks pitbulle, kes on väga malbed ja samas näiteks, kes on kuldsed retriiverid, kes on agressiivsed. Et seda tõuge ei määra ära selleks, milline koer tuleb. Ehk siis, kui koer on malbe energiaga, ta kuuletab põhimõtteliselt kõiki. Sellepärast, et koerte enda karjas on juhid, on need, kes juhivad kõike otsustavad, kari läheb sinna, teeb, nemad kaitsevad, nemad hoiavad, on keskmised nii-öelda, kes on siis lõbusad, mängivad kõik, elu on lill, kõik on fantastilised ja on need tagumise koerad, kes kardavad kõiki, käevad kaasas, ei taha suhelda, aga nad mingil määral ikka usalduvad kõike. Et koer peakski kõige paremini sobituma sinna keskele, kus ta usaldab, mängib kõike, mis ütleb, kas siis sina, naine või laps, ta peab tundma ennast karjas, aga pigem tagam poole, ehk siis kõik inimesed jäävad ette poole. Kas tegelikult treenitud silm suudab ikkagi nagu päris noore kutsikana ära öelda juba, et okei, see on alfa, see on hälvik, kes on see viimane rida, eks ole, ja see on see keskmine? Muidugi, see on kohe.
miks ma alati soovitan ka võtta kaasa inimene, treener, kes iganes, kes koertega tegeleb, kui võtta kutsikas. Sest sa näed kutsikas kohe ära. Viimane kutsikas, keda meie võtsime, meil oli karjas, oli seal 5 erinevat koera. Kõik olid seal alla 2 kuu ja siis selle põhjal ma vaatasingi, et kes on siuke julgem. See on juba sünnist saati. Et mõni on niuke, kes tahab ainult ema juures olla, hoiab eemale, hoiab ennast tagasi. Ja teised siuksed, kes on julged, käivad kõike vaatamas juba. Ja ka mõned on siuksed väga-väga nii-öelda alfad. Ja need alfad on pigem, jätame sinna ja ärme kaasa võtta. Õigele omanikule või õigeks tööks siuke koer, kellel on enesekindlus väga-väga kõrge, see on hea, aga ta on treenida ikka raske. Aga kas alfadest pigem saavad siis, saavadki näiteks turvakoerad, kaitsekoerad? Või et, sest neil koertel on ka ju ikkagi ju mingi teatud tüüpi iseloomu omadus peab olema. Ja kui sa tahad just siukest turvakoert, noh, alfa on siuke iganenud termin nii-öelda, et koerte maailmas. Et pigem ongi just siuksed enesekindlad tugevad koerad, sobivad just siuksed kodukaitsjaks, aga seda peabki jälgima seda, et sul tekib usaldus temaga, et ta istu sul pähe. Aga seda usaldust on päris raske ikkagi. Seda jah, kõik tasubki alustada alati kutsikas saadik, kus sa õpetad seda enesekindlust, õpetad usaldamist, toiduga kõik need treeningud peavad paigas olema, eriti just sellise hästi-hästi tugeva koeraga. Sest väga huvitav, kui sa mainisid seda ka, et mõni labrador, eks ole, või kuldne retriiver või kes iganes samamoodi võib olla täiesti täielik psüh. Täiesti, jah. Ja mina ütlen ausalt, kunagi ma käisin Ameerikas ja neil oli koer. Ma läksin alla keldrisse ja tal oli ehitatud sinna mingi puur. Aha. Ja ma mõtlesin, mis kuradi jama siin toimub. Ma ütlesin, et see on looma jaoks. Kui ma lähen kodust ära, peremees rääkis, siis ma pean koera sinna panema. Sest muidu on niimoodi, et peremees astus uksest välja, koer läks hüppas diivani peale ja hakkas lõrisema ja dikteerima, kus keegi üldse kõnnib. Okei. Okay. Et kas sa oskad nagu ise mõelda, mis seal näiteks üldse valesti tehti? Ja seal on palju. Need märgid näitavad alati ennast hästi-hästi varakult. Kui koer juba hakkab, oletame mingi 5-kuune kutsikas, hakkab hambaid näitama. Aga inimestel on see lõbus, et vaatane, ta üritab enda arust kuri olla. Tegelikult see on juba esimene ohu märk, et seal võib olla midagi negatiivset. Aga mis sa teed koeraga, kes hambaid näitab? Sest ma ütlen ausalt, mina eriline loomasõber vist ei ole, eks ole. Minu esimene reaktsioon on see, nagu vanasti indiaanlased oleks teinud, nuuti annud koerale. Ja, no. Seal on ka nüüd erinevad, et miks koer näitab hambaid? Kas ta on reaalselt agressiivne või on see reaktsioon millegile või ta üritab ennast kaitsta? Et iga hammaste näitamine, uurisemine ei ole üks sama sõnum. Mm. Et kehakeel näitab väga palju ära koera puhul see, mida ta ütleb. Mm. Et noh, alati üritame vältida neid olukordi, kus koer võib muutuda negatiivseks, agressiivseks, et sellest asja pole vaja. Aga jah, kui sellest olukordi tuleb, siis sa pead üsna julgelt lähenema. Sa pead näitama koera seda, et sa ei karda seda. Inimestele meil on nii palju enevaid töövahendid, näiteks rihmad, millega sa saad vältida seda, et koer sind üldse ammustaks. Rihmaga, nii-öelda? Ja hoiad teda näiteks endast eemal. Okei, et hoiab lihtsalt mingi distantsi reaalselt. Ja, sest selline koer, kes edasi käituks, kui ma mõtlen, et mul oleks koer selline, et mu pere nagu reaalselt kardab ja koer domineerib, eks ole, nagu väike füürer seal, siis ma ütlen ausalt, mina tõenäoliselt kulutaks 60 eurot ja läheks paneks ta magama. Võibolla hakatakse mind vihkama, aga see on see, mida jumala pärast sa teed. Või kas tõesti, kui tuua nüüd istulama akadeemiasse Joosepi juurde see koer, siis Joosep teeb tast normaalse looma. Ja mitte ainult akadeemia puhul, meil on ka eraldi käitumisabi. Reaalselt inimesed ongi, kes tulevad meie juurde, mu koer on agressiivne näiteks teise koera peale, kui ta jalutab, reaktiivne või kodus uriseb inimeste peale samamoodi. Et see ongi see, et nad ei tule ainult meie juurde, vaid siis läheme meie nende juurde. Läheme olukorda, vaatame, hindame, mis seal toimub praegu. Okay. Ja siis räägime, et miks koer niimoodi käitub, kuidas seda nagu muuta. Jah, tihti ongi see, et me soovitame nendele, et tooge akadeemiasse, et siis me saame tegeleda sellega. Ja see jällegi eeldab seda, et peremehed täiesti usaldavad ja kuulavad kõike seda, mis me õpetame. Sest kui nad lihtsalt teevad neid asju, ja energia ei ole paigas, siis koer ei usu ka seda absoluutselt. Sest koer pigem loebki siis seda energiat, eks ole?
et see, mis keegi ütles mulle ka kunagi, et see, mis, mida sa päriselt ütled, ei oma üldse mingit tähtsust, ja. Eks ole, looma puhul. Just. Et, aga kus sa üldse sellise asja peale, kust sinust sai see, nagu see Eesti doktor Doolittle, kes loomadega räägib ja oskab endaga suhelda nii, et kus see huvi üldse tekis, et see on minu jaoks jumala huvitav, et noor mees räägib koerte keelt, paneb asja toimima. No lapsepõlest ikka. Mul oli sündides juba, või ma olin 2-aastane, ma täpselt ei mäleta, vanemad rääkisid, oli meil border collie. Mm-hmm. Võtsime. Ja jällegi see on üks näide sellest, et kuidas tõuge ei mõjutu, ta oli hästi arg. Border collie on tavaliselt hästi elevil, mängivad energiliselt. Tema oli niimoodi, et kui sa õues kõndisid, vahe pole, kas on rihm või ei, ta kõnib sul kõrval. No, teda ei olnud koolitatud, õpetatud midagi. Mm-hmm. Ja juhtuski selline õnnetus, et ta suri suhkruhaigusesse, et ta ei olnud piisavalt treenitud midagi. Ja siis ma olin umbes 10-aastane ja siis oli pikk vahe. Ja 17-aastaselt umbes ma hakkasin vaatama uuesti koeri, sest meil oli kass ja see ei mõjutanud. See ei ole sama energia kodus. Ja siis ma hakkasingi umbes aasta aega, ma õppisin reaalselt, vaatasin videosid, lugesin internetist artiklid, et kuidas koera kasvatada. Mitte ainult seda, et mis tõugu võtta või see, et võtta koera, vaid reaalselt kasvatada koera. Ja siis ma hakkasingi jälgima erinevaid treenereid, kui ma lõpuks võtsin koera. Mul ei olnud tähtis see, et mis tõug ta on. Lõpuks saigi meie juurde linnu koer Lõuna-Eestist, siuke täiesti, noh, suvaline koer ja täiesti tavaline krants. Kõva elaga ei sõelda talle. Just. Ja treenisin teda ja siis mul tekiski huvi just see, et koeral on, nad on nii kergesti muutuvad, nad usaldavad siin, siis nad on valmis muutuma. Mm. Et inimeste puhul on raske see mõjutane räägi, ürita ära seetada, kui koer sind usaldab, ta on valmis ükskõik mida tegema. Ja siis jällegi tuleb see sinu enda seest näidata koerale, et kõik on okei. Okay. Näiteks näide oli see, et me suvel käisime ujumas ja siis Iti, see sama koer, kelle ma võtsin, kartis vette hüpata. Ja siis selle asemel, et on ju, ma ütlen talle, et okei, okay, et me rohkem seda ei tee, siis ma hakkasin iga päev seal käima. Ja julgustasin teda, et kui ma ütlen sulle, et see on okei, okay, midagi ei juhtu suga. Ja nüüd ta täiesti suvalt juba jookseb vette. Et selline järjepidev just ongi, koerte aju on teissugune kui inimeste oma. Nad ei valeta ja nad õpivad usaldama väga-väga hästi. Kas seda usaldust on samas nagu väga kerge siis murda ka jälle või kui koer on siin üks kord juba usaldama hakanud, mm-hmm. siis on see nagu selline lõputu jada ja kestab kuni surmani? Või pigem seda on kerge uuesti ära võtta? Seda ei ole kerge ära võtta, aga see võib ära kaduda sellistes väga rasketes olukordades. Kui mingi paaniline olukord juhtub, kus koer reaalselt tunnebki, et mitte midagi teda ei aita ja ta ammustab sind või midagi. Mm. Et seal alati on nagu inimese lähenemise viis natuke vale. Et seda me alati rõhutame, et koerad on treenitatavad absoluutselt. Ükskõik milline koer, mitte kedagi kunagi põhimõtteliselt ei pea magama panema. Ja pigem on siis küsimus järjepidevuses ja selles, et hakkaks sind usaldama. Just. Sest teavata, mina olen hästi palju lugenud indiaanlastest vanasti ja ma ei mäleta täna, mis see raamatu nimi oli, aga sealt jäi mulle kõlama ka see idee just, et kui nagu koerad on tegelikult kõik tulnud ju huntidest, see on see evolutsioon. Ta on olnud metsloomad, see on olnud hunt, kes kodustati. Ja neid ikkagi peksti tolle ajal, said malakat, eks ole. Mm-hmm. Ja ma saan aru, et aasta tuhanded on mööda läinud ja neil on sisse kodeeritud see, et neid enam peksma ei pea. Mm-hmm. Aga sellegi poolest meil on täna sellised tõud, ma ei tea, kas või need pitbullid, mm-hmm. kes minule, kui ma vaatan neile peale, see tekitab mul õudu. Kas või see ameeriklaste see XL bulli, eks ole. Just. Ja mina mõtlen, et kuidas sa reaalselt ilma vägivallata sellist mm-hmm. elukat kasvatad? Ja see... Koerte puhul on see, mis toimib, on korrektsioon. See korrektsioon ei pea olema füüsiliselt otseselt lööminega midagi sellist. Või kas või kahe sõrme otsaga toksatada nii-öelda. Pepusse? Jah, sest need kaks sõrme võrduvad hambad ja nagu teine koer näksab lihtsalt. Kui koerad mängivad midagi, kutsikad teevad pahandust, ema tuleb samamoodi, õrnalt näksab lihtsalt. Ja tihti need tõud ei mängi nii palju rolli, sellepärast, et koer ei mõista oma suurust. Kui XL bulli, kui tema oma suurust ei mõistada, allub igale korrektsioonile. Aga lihtsalt nende probleem ongi see, et kui nad kasvavad suureks ja omanikud ei tea, mida teha, võetakse koer lihtsalt sellepärast, et ta näeb nii äge välja ja on populaarne, siis see läheb üle pea. Aga kui sa oskad teda korrekteerida, kasvatada õigesti, tule tahtmis sind amustada. Kui on usaldus, kõik
toimib koera puhul, ta ei näe mitte kunagi põhjust midagi halba teha sulle. On sul reaalselt toodud mingi selline koer, öeldakse, et ma ei saa taga hakkama, keeruline koer, ja siis on tegelikult täis värdes. No, tuleb sul hoovi, hüppab sul kallale, oled sellest asja kogu kord. Ja, aga see kõige naljakamas võtmes, et ta oli Pomeran. 3-kilone pisike, et ka arvased. Õudne koer oli teas, et ta tuli esimese nädalaga, ta amustas mind vist 4 korda. Puhtalt sellest, et ta ei anna mitte ühtegi märku, pluss need väiksed koerad plahvatavad kiiresti. Ja ta oli 12-aastane, ta on siia maani meil. Me põhimõtteliselt pakume talle nagu hoiukodu. Ja hakkasime ajapikku lihtsalt võidad usadus, kogu aeg näitad seda, et agressiivsus ei anna talle midagi. Sest ta on harjunud sellega, et ta amustab sind, sa lähed ära. Aga me pidimegi näitama, et ta ammustab, ei anna tale mingit jõudu. Ja väike 3-kilone ikka võttis korralikult kinni, ikka armid on siia maani alles. Aga kui ta 12-aastane on, 12 oli, jah? Ära ei hakka surema juba või? Nemad elavad 16-aastase. Ma mõtlesin, et kurat inimene võttis koera, ei suutnud kasvatada, keeras koera persse ja siis tõi ta teile nii-öelda vanade kodusse surema. Põhimõtteliselt. Umbes niimoodi, jah. Et hea meelega maksan seda, las see hulluke olla seal, umbes nii. Aga tegelikult see on rets just sellepärast, et inimesed võtavadki neid koeri endale, neid Amstaffe ja XL bullisid ja mis iganes pitbulle. Lihtsalt sellepärast, et see on vägev. Täpselt. Ja siis on pärast meil pandeemia, et kõik need varjupaigad on loomi täis. Lihtsalt viiakse loomad varjupaikadesse ja see on üli suur probleem täna. On. Teile endale tuuakse niimoodi ka mõnikord neid või pigem viiakse need sinna siis või? Pigem meile otseselt ei tooda. Meile tulevad tihti sellised omanikud, kes on hästi sellised tahavad oma koera aidata, näevad, et mingi probleem tekib ja nad ei ole nagu lootusetud. Et üksikud korrad on tulnud meie juurde sellised inimesed, kes reaalselt ei võta tõsiselt seda, mida sa räägid. Ja sa saad koerale õpetada ükskõik mida, aga kui tema peremes ei õpeta pärast seda sama asja edasi, ta ei mõista, tal on suva, ta vaatab sul otsa ja nagu, jah, okei. Aga ta ei saa aru sellest, siis sa ei saa rohkem treenerina mitte midagi öelda. Sest see koer elab omaniku juures kogu oma elu ja nii palju kui tema tahab tema eest vastutada, siis teda ta teeb. Aga räägime korra rihmadest näiteks, et üli lahe asja oli tead, mis meil on kodus 2 koera, üks on Husky mingi segu, eks ole, siis on Jack Russelli ja Taksi segu. Saba on krussis nagu põrsel, eks ole, Peppa auk paljas. Peaks ka kurat lööma sinna näpud sisse ükskord. Hakkab kuulama mind, eks. Aga elasime Hollandis ja saad aru, tõime koera Eestist. Naine alguses mõtles, et pakime lennukisse, koer kaalus 9 kilo, mõtlesin, näljutame, et oleks 8, saab lennukiga tulla. Naine lõpuks tõi üksinda koera ära, autoga 24 tundi sõitis. Ja tead, kui häbi oli koeraga ringi alguses käia, siis ta haukus igal pool ja oli rihma otsas, käid ringi väikese koeraga. Ja siis jalutab vastu mingi suur elukas hobune ja vaatad, rihma ei olegi. Ja saad aru, Hollandis koerad ei haugu ja neil ei ole rihma. Kõik koerad käivad ilma rihmata ringi. Ja paralleeli võime tuua nüüd sellega, et mulle tundus, et ma ei tea, kas ühiskonnas on siis kõik hästi või et peegeldub loomadele ka. Ja teispidi läksid Soome, kus kui me treenisime oma koera ilma rihmata käima Hollandis, kolisime Soome ja seal vaadati silmad punnis, et miks teie koer rihmaotsas ei ole. Seal on kõik koerad rihmaotsas. Et räägime korra nendest rihmadest üldse, sest seal on ka vist 100 erinevat rihma. Ikka. Et kas rihm on üldse hea asi, mida koerale kaela panna? No ta on vajalik. Näiteks see Hollandi näitena põhimõtteliselt ongi. See kõik tuleneb sellest, kui koerad tunnevad ennast vabalt ja teine koer ei ole huvitav, ta teab, kes ta on enam. Kui sa hoiad rihmaga teda kinni, siis tekibki see, et ma ei saa sinna minna, ta on huvitav, kes sa ei näe, seal on teine koer. Ta hakkab sind teavitama koer. Aga rihma abi on see, et kui mingi olukord juhtub, mitte ainult see, et sul omanikuna on kontrolli, vaid kui keegi tuleb otsaselt, ründab sinu koera, sa saad kaitsta teda ja kui sul on tal traksid peal, mis iganes, sul ei ole tema üle kontrolli. Väikse koera pole väga mingi probleemi, aga kui koera on juba mingi 30 kilo ja ründab umbes samasugune, siis neid lahutada väga ei saa. Selliste vahenditega. Aga seal sa lased lihtsalt neil siis ära põidelda nii-öelda või? Ei. Või kuidas sellised olukordi lahendada, kui 2 suurt elukat lähevad nüüd kisklema? 2 suurt elukat, siis väga oluline on see, et kuidas inimesed reageerivad sellele. Et sa ei hakka neid üksteisest mingi raputama ja ei tekita seda elevust juurde. Kui sul on klõpsuga rihm, siis sa lihtsalt majatad selle kaela ümber ja lihtsalt hoiad. Sama nagu põhimõtteliselt nagu UFC vaata. Käigistusvõte. Ta kas nagu jääb magama või laseb lahti. Aga rihmad on sellised tehtud täna? Tavaline rihm näiteks, mis sa võtad klõps lahti, selline,
paned koerale kaela ümber, haagist läbi ja lihtsalt tõstad ja hoiad. Okei, okay, tõmbab lihtsalt magama. Just, hoiad ja noh, mitte liiga kaua, vaid see on nagu ekstreemne variant. Õnneks ei ole sellest asja Eestis nagu kokku puutunud. Aga lihtsalt üleüldiselt rihmaga see kontroll, et kui su koer on reaktiivne, et sa ei pane talle mingit tavalist flex rihma, Need väiksed flex-rihmad, mis on lihtsalt selline väike nöör, mis hoiab su koera kinni ja kui su koer on 30-40 kilo, siis rebib katki selle. Et kindlasti rihm on selline töövahend, mida alati peaks mõtlema, mis sa saad oma koeraga teha. Kõige tavalisem see slip lead eesti keeles treeningrihm, mis kasutatakse näitustel kõrva taha ja võimalikult ülesse ja sa saad oma koera kontrollida. Saad anda talle märku koerale, kui ta vajub siia alla. Põhimõtteliselt koera rinna peale, siis iga tõmme, mis sa teed, sa on nagu kiik, vaata, sa tõmbad tagasi, koer tõmbab edasi. Okay, ja. Et koera keha ja, reageerib teistmoodi. Alati soovitan seda, et kasutada lihtsamat rihma kui see, et osta talle igas siukseid kaerihme vägevaid. Pigem vana hea nöör kaele, eks ole, see toimib et see, sama mõttega just. Aga näiteks ogarihmad, on mingid sellised asjad olemas? On ikka, ja ise me treenime ka nendega. See saavad hästi sellest negatiivset vaadet, sellepärast, et sellega sa saad hästi tugevalt koerale haiget. Ja. Aga näiteks mina olen kasutanud ogarihma nüüd enda koeral, kes on nüüd 10 kuud ja 5 kuusest hakkasin kasutama seda. Mitte kordagi ma pole korrekteerinud seda nii kõvasti, et ta saaks haiget või annaks märku mulle, et ta miski ei meeldi. Et alati ma mõtlen siukse 10 palli süsteemis, kui ma näen, et mu koer hakkab mille reageerima, ma alustan ühest kerge korrektsioon. Okay. Ja kui sa näed, et ta juba sellele reageerib, siis sa ei pea edasi minema. Ja kindlasti siukeste asjadega sa ei saa närvi minna, sest et peaks olema nagu siuke litsents või kuidagi, kes toib kasutada. See on üks kõige raskemaid asju minu jaoks, mitte minna närvi. Kui see vend on mul mingit jama korraldanud. Yeah. See on üks kõige... Ja teate, ma arvan, et ma olen suht rahulik inimene tegelikult. Yeah. Aga koerte puhul see väga, väga kerge närvi minna. Olge ausad, on. On. Ja see on jälle see, et võibolla tõesti tulekski viia koer kuskile kellegi juurde treenimisse, et jääb endal see peavalu ära. Ja või vähemalt sa mõistad seda, et miks su koer nii teeb. Näis, kui ta augub kellegi peale või kaevab auku, siis kui sa mõistad seda, miks sa teed, sa ei lähe nii närvi kui seda, et ootamatult täiesti. Jaa, võt just see mõistmine annaks tegelikult väga palju juurde. No, tegelikult. Aga nüüd, kui rääkida haukumisest, võt see on minu jaoks üks kõige õudsamaid asju. Ja mul oli niimoodi, et mul oli vana papa, tema ütles alati, et tema lasi koertel toas ka haukuda. Ise oled ühest kõrvast kurt ja siis ütled, pois, las need koerad hauguvad. Mida sa räägid mulle? Saad aru, minu jaoks on kõige hullem asi maailmas. Kõik mõtlevad, et Tom on ilge koerte vihkaja, aga kõige õudsam asi on see, kui koer toas klähvib. Oled nõus? 100%. Millest selline asi üldse tuleb? Kas koer on liiga ärevil seal keskkonnas olles või mis paneb koera haukuma? Sest mul on niimoodi, et ma sõidan autoga maja ette või naine tuleb oma autoga maja ette. Koerad lähevad pöördesse ja nad on haias ja hauguvad. Ja mina isiklikult ei ole suutnud neid nii ära treenida, et oodake lihtsalt. Paps tuleb kohe tuppa, istu, oota, küll ma kallistan sind, eks ole. Ja siis edasi me liigume tuppa ja toas läheb see show edasi. Ja, et mis seda tekitab ja kuidas sellist asja üldse ära saada? See on nende nagu rääkimisviis otseselt. Kui nad väljendavad oma elevust ja kõik hüppavad ja taidlevad ja aukumine käib sinna juurde. Suurtel koertel sellist asja ära treenida on raske, aga samamoodi räägime alati, et alustate kutsikast. Järjepidevalt lihtsalt seda, et kui ta hakkab aukuma, sa keelad, annad märku põhimõtteliselt, kõik on okei. Ja kui inimestena me alati lähme vaata koju esimese asja, kui koer tuleb, oi, tere, väikene, sa tekitad elevust ja see koera tõstab ka samamoodi elevust. Et alati, kui koju lähed, oota see 3-4 minutit, ole rahulik, koer rahuneb maha ja siis nuinutada. Okei, mitte sa juppa siis kohe talle kaasa elama. Selge, et tegelikult pigem siis ära teedest välja. Jah, 3-4 minutit on ju. Mulle samamoodi mõjub see niimoodi, et okei, ma tahan juba paitada, näidata, et on hoolin. Aga ma kannatan see 3-4 minutit ära, kui nad on rahulikus ja siis sa kiidad seda rahulikustest. Sul naine saab rohkem tähelepanu kiiremini kodus või koer, kumb enne saab? Naine ikka. Naine, see kõlas nagu lihtsalt õige asja öelda. Vaatab, siis ma pean ütlema. Peab ütlema. Ei, ma saan aru, et sa oled loomadega väga suur sõber ja see on lahe, kui inimesel on loomaga reaalne suhe, eks ole. Aga nagu ma alguses ka rääkisime, mõned inimesed, eriti tihti vanemad naised, tahavad endale koeri võtta koju. Mis see on see kõige jubedam tõug, mida kindlasti võtta ei tohiks?
ma arvan, kõik väiksed tõud. Sest, no nimelt sest, üks konkreetselt. No, Chihuahua. Chihuahuat ei tohiks. Chihuahuat, absoluutselt. Sest see on nagu Napoleoni kompleks. Eks, ja. Nad on pisikesed ja kui sa tõstad nad ülesse, nad vaatavad alla igale koerale vahe pole, kas see on mingi Amstaff, Pitbull, nad vaatavad, nad on suurema, nii ma ei karda. Ja üks hetk, kui midagi juhtub, ta läheb kräffima selle väiksele ja ta ei kasva suureks, teda ei tõsteta üles, siis murtakse maha lihtsalt. Ja tema alustab seda kõik ja tegelikult ei ole süüdi see teine koer, vaid algataja ikka. Mm-hmm. Ja kui me üldse vaatame niimoodi, see on üldse peremees. Kes päriselt süüdi on siis peremees just, või perenaine, jah. Kes ta endale tisside vahele topib ja mööda tähtsalt. Tuba ringi tassib, eks ole. Ja mitte midagi korrale ei kutsu, laseb kõike teha. Ja. Näiteks kui läheb külla kellegile on ju, ja ta amustab inimest ja siis inimene ütleb, et, oh, et ära talle haigete ja kaitseb oma koera mm-hmm. selle asemel, et öelda, et kuule mu koer käitus valesti korrekteerinud. Mm-hmm. See juhtub vist väga kergesti just selle tõttu, et koer on nii pisikene. Ja. Ja inimene eeldab, et kui keegi on väike, siis teda peab kohe hoidma ja midagi ei saa juhtuda, eks ole. Ja sealt tekibki see koer, kes on üle kätte kasvanud. Et see on päris jõhker. Nii et kõik kallid vaatajad, chihuahuad, kindlasti tuleb menüüst maha tõmmata. Et neist ei saa asjana. Või treenida vähemalt. Või treenida. Ja. Kas kannatab chihuahuat treenida? Igat koera kannatab treenida. Aga chihuahuaga läheb kaua aega. Jah, sellepärast, et nende aju on juba nii... Metsa keeratud. ei, ütleme ausalt, meil on nii palju koera tõugusid, keda ei peaks üldse olemas olema. See on väga, väga ekstreemseks. Ja. See on ju absurdseks läinud, sest tegelikult koer, minule isiklikult meeldivad pigem suured koerad, saksa lambakoer, pika karvaline. Koer, kellega sa saad maadelda. Just. Eks ole, vaat selline on loom. see on see, et kuidas sa ülesse kasvad. Ja minule tähendas ka lapsepõlve saati koer seda, kes sind kaitseb, kes kodu kaitseb ja keda sa saad usaldada. Kellegi ta tahendab näiteks mingit sõpra kaisutat. Et noh, see oleneb omanikust alati. Aga ometi koer ei peaks olema nii-öelda see sõber, kellega sa räägid ja aega kogu aeg veedad. Ma ütleks küll niimoodi, et tänapäeval me liigume selles suunas vaata, et koer on su kaaslane ja kõik on positiivne ja kõik on hästi. Aga mina, kui ma oma teed alustasin, ma alati mõtlesin seda, et ma suhtlen koeraga koera keeles. Mm-hmm. Et austad tema olemust. Samamoodi näiteks, kui sa lähed kuskile Jaapanisse, vaata, sa austad nende kultuuri. Ja seda, mis nende õigeks peab, sa ei hakka nagu solvama seda, et Eestis mina teen niimoodi ja siis käituge minu järgi. Ja. Et suhtle koeraga koera moodi. Väga õige. Mm. Räägime koerte toitumisest ja toidustest. Mm. Tead, netis ülipopulaarne on täna TikTokis scrollida. Mul on ka visanud vahepeal sellist asja, et see karnivoorlus on isegi loomades ja uuesti popiks muutunud. Või seda hästi palju nagu suunatakse selles suunas, et sööge seda toor liha nii-öelda. Ärge sööge neid pakendatud toitusid, mis on, ma ei tea, saepuru ja süsiga või millega iganes kokku mäksitud. Et kuidas sina oma loomi toidad? No, ma üritan väga mitmekülgselt seda teha. Tänapäeval need toidud on ka nii arenud, et ei ole sükkest, et sa saad loomapoest nii sükkest väga jura. Et kui sa lähed kuskile tavalisse toidupoodi ja ostad mingi 8-eurose pakki, siis seal arvatavasti on kehva. Aga kõik need toidud on üsna kvaliteetsed. Mina isiklikult pooldan seda toortoitu, sest koer on ikkagi loom, tahab seda tooret. Toitu ja kana ja kõike. Et seal kindlasti sa saad ise rohkem panustada sellele, mis su koer sööb ja jätkusuutlikuks seda muuta. Ühesõnaga, see toortoit on teema. Sa samamoodi annad neile siis toorest liha teitse reaalselt või kana pigem? Ja toorest liha, kana, muna, veel on need toidulisandid erinevad, mis sa saad sinna koertele lisada. Aga no, selle negatiivne pool on see, et see on kallis. Okei, okay. Sest mina tavast ütlen ka, kui mina lähen ikkagi loomale toitu valima, siis ma pigem võtan hästi suure paki, et ma ei peaks kohe poes käima ja natuke ikka vaatan hinda ka, sest ta on ikkagi loom, ega ta laps ei ole, eks ole. Muidugi. Plus, nagu vanasti, kõik, mis üle jäi, sõi koer ära. Mm-hmm. See on ka täitsa tavaline. Ja pole veel üksi koer meil kodus ära surnud selle kätte. Just. Ja lihtsalt üksikud korrad on see, kui ma tõesti lähen poodi ja ostan maiust eraldi koertele. Mm-hmm. Viimati ma näiteks ostsin üli lahe asi, ma leidsin, on kuivatatud küüliku kõrvad. Mm-hmm. Näiteks sellist asja leidsin, et jumala kift. Laps võttis endale ka kaks tükki mänguasjadeks, aga koerad olid jumala sillas ja neile meeldis. Ja just eile ma käisin Selveris, vaatsin seda koerte letti, mis seal tehtud on. Noh, igast mingit nänni. Kurat, vaatasin, koertele tehakse ka umbes nagu kommi. Noh, sellist igasugust näksi asju. Et kas see on üldse vajalik või see ongi tegelikult tehtud selleks, et pumpame koera omaniku rahast tühjaks? Ma ütleks sama, jah. Ma ei näe seda põhjust, et miks sa peaksid osma mingi ekstreemselt kallid maiuseid. Võibolla jah, see koerale maitseb natuke rohkem, aga kõikest on koer, ta
sa võid ta ära rikkuda sellega, kui sa annad talle liiga maitsvaid asju ja üks hetk ütleb, ma seda ei tahagi. Nii paljud näiteks meie, keda treenime, on ju, koer tuleb meie juurde hoidu või treeni ja siis öeldakse, et ta sööb ainult kell 6 hommikul ja siis, kui sa paned sinna sisse veel natukene vorsti ja kohupiima ja asju, vaata, ja siis ongi, annab päris tavalised krõbinad ette ja ta ei soovi seda. Aga see jääbki nii või paari päeva pärast Näil teeb oma töö ikka. Et sellega oli see hea anekdoot kunagi, et koerad jookseb kausi juurde, eks ole, oho, mu lemmikud krõbinad, jämm. Teisipäev, kolmapäev samamoodi, neljapäev juba mõtleb, et mis kurat siin toimub, jälle krõbinad. Reedel üldse ei söö, laupäeval on kaus tühi, pühapäev sama, esmaspäeval jookseb jälle tühja kõhuga, oho, mu lemmikud krõbinad. Just. Et tegelikult see toimib. Sa saad ju looma õpetada uuesti seda paska sööma. Ei pea vorsti tükeldama talle. Jaa, üksikud väga siuksed. Kui koerad on psühholoogiliselt juba nagu mõjutatud või teil on mingid käitumisprobleemid juba seal allpool, siis sa ei saa võib-olla enam seda mõjutada. Aga muidu täpselt samamoodi, kui me näeme, et okei, see toitumine, mis ta teeb, täiesti väär, alustame tavalist toidust, kui ta üks päev ei taha, järgmine päev ta ikka mekib natuke. Ja kui on juba näiteks kolm päeva mööda, siis sa tõesti mõtled, et okei, nüüd ma pean midagi muutma, lähenema teistmoodi. Aga kas mõnikord ta jätabki, mõni koer võib vahele jättesi kolm päeva, et ta ei söö näiteks? Jah, isegi kauem. Ongi nii või? Jah, eriti koerad, kes on ülekaalus. No mis seal nälgu, tean enda pealt, kurat, nädal aega võid sööma talle, jumala hästi midagi ei juhtunud. Vaata, et sellest ei ole hullu, jah. Aga kas sellist asja on ka näiteks juhtunud teine kord, et inimene toob sulle looma, maksab ju sellest raha, päris head raha ma kujutan ette, eks ole. Ja pärast on pahane, et sa oled ta looma näiteks ära rikkunud või siukest varianti ei ole võimalik. Aga hetkel õnneks midagi siukest ei ole. Pigem on kõik alati õnnelikud. Jaa, just. Ja kui ongi niimoodi, et tunned, et mingi koostöö ei toimi, siis rahulikult lihtsalt lähed laiali. Või inimesed, kes pooldavad teist stiili treeningut, nendega saad kohe alguses rääkida ära, et me ei ole sobivad vaata. Aga me saame soovitada teisi treenereid näiteks. Et sul päris nii ei ole, et raha pärast seda võtan kõik vastu, mis on. Absoluutselt mitte. Võt, see on super. Pigem just keskendun koertele selleks, et neid aidata ja siis see raha on seal kaasas. No jah, eks ma kujutan ette, et ikkagi see töö, mis sa teed, siis aitab peremehi rohkem isegi kui koheri. Et see on ülioluline töö, eriti täna meil, kus kõik tahavad endal loomi, koduloom on nagu muutunud nii tavaliseks, eks ole. Ja teistpidi ongi see, et nagu me eelnevalt rääkisime, liiga kergekäeliselt võetakse endale loomi. Eriti korona ajal. Need korona koerad põhimõtteliselt, nagu me nimetame. Seda ajal inimesed olid kodus, võtsid koera, koer veedab kogu aeg nendega koos. Nüüd inimesed peavad hakkama tööle minema, koera jaoks on seda hästi võõrast. Kus lähen, miks sa jätad mind üksi? Milline inimene, kui sa rääkisid, et korona ajal hästi palju nüüd võeti, eks ole, milline inimene, on olemas mingi inimtüüp, kes ei peaks endale koera võtma? Selline, kes kodus ei ole, eks ole. Aga veel on seal mingi tüüp. Sest mina ütlen ausalt, kui me rääkisime Chihuahuadest, mul lüppas ka pähe üks inimene kohe, et miks sa endale selle koera võtsid. Aga on seal mingi tüüpi, kas sul on võimalik nüüd lahtritesse ikkagi panna koera inimene ei ole, on, ei ole. Et milline inimene ei tohiks koera võtta? Ma arvan sellised, kes ei mõista seda koera loomust tõsiselt. Et nad ikka võtavad teda, kui lapsena nunnutavad. No, koera ei ole selleks mõeldud. Võib-olla jah väiksem koer kaaslaseks inimesed, kes on vägivaldsed, need kindlasti ei tohiks võtta. Need võiks täiesti kriips peale panna. Aga paljud ütlevad, kuule ma nädala sees olen normaalne, aga reedel ainult joon. Koer mõistab seda. Siis koer ju üle nädal ka kardab sind ikkagi või? Muidugi. Või mis see koera psüühikale teeb reaalselt, kui ta, isegi kui tema kalla näiteks ei vägivallatseta, aga ta näeb selles keskkonnas, kus tema on näiteks vägivalda? Mõjub, väga mõjub kohe, sest selline karjumine, laamendamine, ongi need hetked, kus koerad võivad muutuda agressiivseks. Nad tunnevad ise ennast pingestatuna, eriti kui nad näevad endale näiteks üks omanik, kest on see, kes röögib teise omaniku peale, ta läheb teda kaitsma. Sellises olukorras me alati ütleme seda, et kui sa oled koerale juht, sa pead olema talle kogu aeg juht. Kui koerale sa oled poole ajas juht, poole aega mitte, siis ta kuulabki siin ainult poole aega. See on mul vist täitsa tavaline kodus, et mul ongi niimoodi, et minu koerad ei ole minu võetud. Ehk ta oli siis enne juba, kui mina nende elu saabusin. Siis sa oled uus. Siis ma olen uus. Jumal küll 7 aastat möödas ikka suhtutakse minusse kui uhte. Aga
Aga võt, minuga ongi näiteks see, et mina tean, et mina olen tänaseks rohkem kassi inimene kui mm-hmm. koera inimene, sest ma ei ole osanud õpetada mm-hmm. neid koeri. Ja üks, et ma nägin, et mul oli niimoodi, et ma tulin tuppa, koer nägi, et mina nägin, et ta mm-hmm. mingit jama teinud. Ja nüüd ta kuses alla. Ja mina õnnetukene pean seda sitta seal koristama ja seda kust ka nüüd, et mitte naise käest riielda saada. Ja lihtsalt ütlengi, ei ole looma inimene, eks ole. Et sellises olukorras ma kujutan ette, et neid paare on tegelikult väga palju. Nagu näiteks mina naisega koos, kes väga armastab looma, on teda treenind ja siis mina, kellel on üks kõik. Aga mida sa sellistele inimestele soovitanud? Mida sa mulle ütleksid, et ikkagi tule käi mingi koolitus läbi või... Jaa, või mine lahku või? pigem ikka, jah. Proovi õppida rohkem mõista koeri, et mille pärast nad teatud moodi käituvad või mida nad teevad. Näiteks mina ise, mul on kassid olnud päris mitu. Ma ei ütleks, et ma olen kassi inimene, aga ma ostan neid ja ma mõistan neid kui looma ja vahepeal nad on head seltsilised. Naisele väga meeldivad kassid ja talle varem ei meeldinud koerad. Nüüd oleme koos koerate teinud. Ja nüüd on teil koos Istulama Akadeemia, eks ole? Yeah. Et kuidas teil siis täna ikkagi on niimoodi, et sina teed põhitöö ära, naine siis abistab kõrvalt? Ja kui ma tunnen, et millegiga on vaja abi või tema rohkem on suunatud just endale väikestele koertele. Mul endale meeldida suured koerad, siis ma olen nendega. Mm-hmm. Ja füüsiliselt ka, naised väikeste koertega natuke saavad paremini hakkama ja suured koerad vahepeal on nagu... raske taltsutada. Kas suur koer tahab seda maadlemist ka? Kas kui sa, kuidas sina näiteks mängid suure koeraga? Kas see on lihtsalt see, et sa viskad talle pulka ja jookse palli järgi, eks ole? Või teed nii nagu mina näiteks? Mul reaalselt meeldib maadelda koeraga. See oleneb täitsa koerast näiteks. Minu 25 kilone linnukoer ainult palli tahab mängida. Oomikust õhtuni kas või. Okay. Ja teine näiteks see pitbull, kes meile tuli. Tema ainult tab tirida kõike ja see on tema loomus, et tal on lõuad tugevamad ja pole vale, et kui koer on lõbus ja ta saab mängida, siis midagi negatiivselt seal olla ei saa. Koeraga on muidugi see, et mulle tundub, et nad võikski lõputult alati mängida ja joosta. Et enne läheb päike looja, kui neil see energia otsa saab. Et, aga jah, nagu ütlesid eelnevalt, et ega see energiatase on ju loomadel erinev, täpselt nagu ka inimestel. Kaasasündinud. Jah, et see on ju kaasasündinud. Kui rääkida näiteks sellest, et mõned inimesed on väga suureks äriks teinud ka koerte kasvatamise, nii-öelda sünnitamise, eks ole, kennelid. Okei, üks asja on rääkida kennelitest ja kõigest sellest, eks ole, diplomeeritud ja mis iganes, kuidas see värk käib. Ja teised on need, kes otsustavad, et ma nüüd tagaajas kasvatan loomi, paaritan, otsin okidokist endale kaaslase ja teeme ära, eks ole, et raha teenida. Seda on päris palju. Seda on palju, jah. Mina alati inimestele soovitan seda, et kui sa tahad koera võtta, siis võtagi algusesse koera. Ära vali mingit tõugu, mis sulle meeldib. Vaata seda üldse, kas sulle koerad meeldivad. Sest põhiloomus on neid ikka sama vahe pole. Mis tõug sul on, kui suur ta on, ta on ikkagi koer. Kolm asja, mida koera see nii-öelda põhitala, mis on see, et ta tahab liikuda, see, et ta tahab distsipliini ja see, et ta tahab armastust. Ja inimesed tagasi teevad seda vastupidi, annavad kõigepealt armastus, siis disipliini ja siis liigume hästi vähe. Koera jaoks on juba see vale ja siis tekivad käitumisprobleemid. See on päris sügav. Sest karjana nad liiguvad, oletame, kui on ju inimesed täiesti kõrvale jätta lõunamaades, kus koerad lihtsalt elavadki tänavatel. Nad kõnnivad linnast linna lihtsalt karjana koos. Üks määrab on ju selle tee, teised kõnnivad järgi. Ja siis nad näevad kogu aeg silmades seda liikumist ja see rahuldab nende aju. Et öeldakse ka seda, et mul on suur hoov, siit saad koerad palju mängida, aga see ei rahulda nende aju, nad tahavad näha seda liikumist, olukorra muutumist, keskkond teine täiesti. Sest kui ma vaatangi istulama.ee-s või teie istulama seda Instagrami kontot, siis ma näen ka stoorides, et hoovid on suured, koerad saavad joosta, eks ole, aga sa praegu just ütlesid, et see on ikkagi nii-öelda staatiline keskkond. Just, nagu neli seina. See teda ei rahulda, tal on ikkagi vaja saada välja ka. Kas sa käid ise siis soovitad käia loomaga metsas, mere ääres? Kõik, kus on mugav, aga kindlasti keskkonnad, kus sa saatad vabalt jooksma ka lasta. Et lased rihmast lahti just, ja mine. Ja. Et siis ta on ikkagi üks vabas keskkonnas, kui ta on kuskil aias ja ta lased ta lahti, siis tal ei ole nii lõbus kui see, et ta mingit uut kohta avastad, lõhnad, kõik nende toimib läbi nina. Et, jah. Nõmme turule oma pitbulliga lähed, nii rihmast lahti lased. Ei. See, mitte isegi sellest, et ta võib midagi teha, vaid olukorra, mis mõjutavad teda, võivad olla nii
ja kähku juhtuda. Sest ma olen näinud netis videosid nendest nii-öelda kaitse koertest, kes ma ei tea, kusil Mehikos on rikaste vanemate lastele, eks ole. Need on küll nagu robotid. On. Et sellise võib ju turul lahti lasta tõenäoliselt. Ja kui ta on treenitud ja kaitsekoerad on natuke, noh, ongi kaitsekoera treening on totaalselt teine kui tavalise koera treening. Et ta peab õppima ise märkama sellised olukordi, mis on juba halvad, nagu politseikoerad. Aga iga politseikoer ei võeta ka politseisse, vaata. Sest nähakse kohe ära, kas mingid olukorrad, millele nad ei reageeri või tihti on ka see, et kui ta ei saa nii-öelda päti amustada, ta suunab selle kuugi mujale ja võib amustada hoopis sama juhti. Ongi nii. Ja neil on see energia on nii laes, nad auguvad, nad tahavad amustada ja kui nad ei saa, siis Sest politseikoertel on ka ju üks asja on see, et sa oled see võib-olla see sama agressiivne ammustaja jäljekoer ja siis teised on need narkarid, eks ole, kes kaifi ajavad taga ja tegelikult lihtsalt tahavad palli mängida. Kuidagi nii see käib, eks ole. Need on erinevad tõud põhimõtteliselt. Et iga tahes see koerte maailm on üli huvitav. Aitäh, et sa tulid. Ma räägin minu jaoks tume maa ometi, et koerad kodus on, eks ole. Istulama akadeemiasse nad suunata tuleks. Palju see üldse maksab täna, kui ma tookski ta nii-öelda sinna viie nädala kursuse? Viie nädala kursus on 949 eurot. See pole hullu, et kui mu koer elab 15 aastat, siis see tonn kulutada sinna on nagu normaalne, kui 14 aastat pärast juuksid kiskuda. Ja siis ei pea seda ühes osas maksma ja kui on mingid sellised väiksemad mured, siis käitumisprobleemid. Kohtume esimene visiit on poole hinnaga, 25 eurot ja sealt saab edasi vaadata. Üli lahe. Palju sellist asja on juhtunud, et perenaine ütleb, et koeral on käitumisprobleemid. Lähed kohale ütled, et kullakene hoopis sul on käitumisprobleemid. 99% jah. On. Nii et kallid koeruomanikud, ärge nüüd solvuge selle peale, mis Joosep just ütles. Ja minge vaadake istulama.ee. Aitäh sulle, et sa tulid. Mina olen Thomas Legrand. Oleme jätkuvalt siin Oliirises ülilaheda meeskonnaga. Teeme ülilahedat asja. See oli Lege podcast. Aitäh ja kohtume peagi.